तो आप हमें बता सकते हैं कि जो बलात्कार हो रहे हैं, इसको कैसे रोक सकते हैं? आप हमें अपनी राय दे सकते हैं श्रोताओं कि जो आग लग रही है, दोष किसका है, किसको हम दोष दे सकते हैं? इस पर हम किसको दोष दें, ड्राइवर्स को या फिर पुलिस को? नमस्ते फीजी, देश की धड़कन रेडियो फीजी 2 पर मैं मोहिनी। हमारे साथ में शामिल हो जाइएगा दृष्टिकोण प्रोग्राम में हर सोमवार से शुक्रवार तक रात 7 से 8 बजे तक दृष्टिकोण प्रोग्राम में। Sa toso tale tiko ga na veivaqaqai ena vuku ni kisi oqo. Era bau tarogi tale ga kina ena yakavi nikua na raica na veika e yaco ena itikotiko oqo, ka bau kau tale ga me laki vakatarogi na ganena na tagane beitaki. E vakanamata na Ministry qarava na ilavo ni matanitu na kena vakayacori na sasaga me baleta na rawa ka vakailavo ni matanitu, ka mani tauyavutaki kina e rua na matailawalawa me ratou na qarava na kena vakarautaki na tikina oqo. Tukuna na minisita e qarava na tabana oqo, Aiyaz Sayed-Khaiyum, ni ratou na vakanamata ki na tabana ni vuli kei na veika vakailavo ni matanitu. Ia ni na kacivaki tiko na tuvatuva ilavo ni yabaki vou ena vula ka tu mai, ena raica sara vakabibi na matanitu na kena vakayagataki ilavo. Ena vakaraitaki ena loma ni palimedi na tuvatuva ilavo ni 2015 ena ika21 ni siga ni vula ka tu mai. Era dabe vata ena imatai ni gauna edaidai na lewe ni kabineti ena Government Building e Suva. E liutaka na nodra veivosaki na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama, ka ra lewena taucoko na minisita ena veiministry. E veitalanoataki ena gauna ni dabe oqo na veituvatuva eso, vaka kina na kena vakatututaki kei na vanua ena vakacurumi kina na ituvatuva vou me na qaravi. Era laveta cake na nodra vakatutu na minisita ni veitabana duidui vakamatanitu ka ra veitalanoataka ni bera ni vakadonui na kena vakacurumi. E 15 taucoko na iwiliwili ni minisita ni kabineti. Ki na qito, era sa tekivu keba vata edaidai e Pacific Harbour na lewe ni timi rakavi lewe vitu ni noda vanua ena vuku ni vakavakarau ki na Dubai kei na South Africa Sevens ena Tiseba. Era keba siga tolu tiko na lewe ni timi ka ra sa qai lesu ga mai ena sotasota ni Gold Coast Sevens, dina ga ni sa calata na keba oqo o Apisai Naqaliva ena vuku ni nona konitaraki vou e Sri Lanka. E gadreva o Ben Ryan me na rawata ruarua o Viti na qaqa ena vuku ni sotasota eratou vakanamata kina ena gauna oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na tu kina na vakarorogo tu mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mr Ben. Kei Lopo. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM.